Sim lam ka tang le, sim lanu toh ka kisai sai je. Ma lam ka tang le, ma lanu toh ka kisai sai je. Buktin tau tha na hi le, sim lam na in kisai kisai. Ipu, hapa ta, ipu, baba, ni chu, hapa ni la. Tu phat a keima kahin sah ding chu hile, Pu Thangchan asah, Vahchoi Gel-o chu kahin sah ding te. Hapa, hapa. Zaina lentah eihoi uva, Lanu Naomi, KS Mode, ama chunga kipa thu isei uvin, lungset tah in, chule hi usher ho, tolai pau ho. Tolai pau ho, pasal khat beh beh chun ahin hung tou uvin lang, amasang na ahin. Aban dinga le, numei khat toh, angai jin. Langa hi, afal thei jin a langa hi, hung panpi diuvin, tolai pau ho, nungah khat le, gollhang khat jin a hin hung tou uvin lang. Abanin, zaina, eihoi diu. Janloi, tuna, gollhang Lalomang. Hi, this is, Pakai vahchoina sao te, te sa te. Pu Thangchan asah Jesu Kanei ti la kahin sah. Thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi Jilthai Gambih KCK Lamchon Tahlang ni. Hiche hi ina bol kha lou. Tunia hi apanna kipan kibol ahin. Nute, pate, khanglaite, gel sangin mi tampi kisom in. Palai tante hung kivon in. Hi lam kivonna kidei kei kei in. Jong noi hin. Amasapen in lamkai ho hin, committee ho thei in, mipi jouse, ka jana salam kahin bol uve. Program ho, aban in sa tau hitin, program kahin sim lah hon jing lai in, VIP ho chu, lamkai ho in, tung san in, VIP lang, chulai a program kahin sim chai hon le, ho jong ahung lut pai diu, kato na ni, ahung lut lai tah uva, mipi hon jing mun uva jan a, boncha uva in sung kei uva, amaho in, kato na mun u, ahin kilo cheh teng ule, cha chu phatna, taona ahin nei pai diu ahi e. Program sim lang kate. Kuki Christian Khangthah Jilthai Gambih Kangpokpi District, KCK nikho Lamchon Tahlang ni 2025. Aphat pung 10 kiti in, pung 10 a kipan jou kiti in, ahijongle phat chu ahi ti in, nisim 9, Phalha 2025, Pathen ni. Amun Lhukdim Christian Church. Kin thempu Pastor Mangkhulen Misao, Gambih Pastor. Tunia jing sah gun a inei ho. Akhatna a, Milun Tonging Khongsai. Anina a, Milun Lallenmang Vaiphei. Athumna a, Milun Thangmin Haolai. Alina a, Milun Lamtolen Hangsing. Angana a, Milun Paominlal Vaiphei. Agupna a, Milun Thongkholal Chongloi. Jaila oil a eipanpi diu ho chu, akhatna a Gollhang Lalthongmang Jamloi, anina a Gollhang Lamkam Gangpikon, athumna a Nungah Naomi KS Molin, alina a Nungah Lamneining Jamloi. Angana a Gollhang Haominlal KS Molin. Kin lamkai, Gollhang Haominlal, keima kahin, Nungah Ningneiching, kajihna Ningnu Nungah Melhoi hi ahi e. Abana thuching, Gollhang Paololal, Nungah Ningneihoi. Tuni kimanchahna diu chomkhat kahin sim phat le, phat lhah lou, Pastor Lamkhomang, Pastor Lamkhomang Gambih, limna thusei Upa Konglam Gambihkon, Gambih KCU Chairman, Jaila Oil Gollhang Lalomang, kin thempu pa, Synod KCK, lampi, Lasema, Lalisa, Gollhang Thanglinsang, Gambih, Jilthai Gambih KCK. Chuti kah le hiche hi nahung kikhel ding tah la um in. Heijang sah kipehna le jing sah lut ho kipa thilpeh hi, hiche hung kikhel in tin. Jing sah lut ho kipa thilpeh phat jong hung masa ding. Hiche jong ding a le lau hetsahna, Gambihkon KCK. Chuti kah le heijang sah kipehna hung hi ding ahi. Lamka Molin KCK. Anina a Jilthai KCK. Amaho chung ti jong ti hi, abanin houlimna jing lut a kona, Jaila Oil Nungah Naomi KS Molin, Lamka Jamloi KCK, Gambihkon KCK, amani hung ti jong ti hi. Abana chun Lamlensana Molin KCK, abanin Jaila Oil Gollhang Lamka Gambihkon. Abanin houlimna jing sah lut a kona hung hi tin, Lamka Lhungdim KCK, chuti kah le Sikholin KCK, amani chu hung kijom kit ding ahi. Kipa thusei upa Paojang in duty chin thai lou hi. Jaina Oi, hiche hin ala jong hung kitah tan, kati thang in kumki volunteer kahi hi. Hiche hin tunia Jaina Oi a ipanpi ho sese in, joina kagom a hiche hi tai. Phat thum khat le an koma dia tana. Hiche hi Pastor Lalcha, ama hi ana kipe in, chule ama hi chana gam hi a jong, phat nung chan in ahilou hi, aphat nung chan in ahilou hi, tai chu hesah in. Hilai a, tuni imanchah diu, tuni ho jouse, lungset tah in ana hethem u hitin. Ihung kibou uva, hiche phat ni, hiche phat ni ti ahile, eiho jong, changthang tah in um diuvin avel a tuni, thangthah hung pang ho jouse, tuni le hetsah kahin nei in. Tuni hi, hiche a, abana hung kitah ho jong hi la ve leu chun, abonchan kei a hiche pao kimang ahi, ahinla, keiho suhkhel vang hilou in, keiho adih chan a kathot uva, suhkhel chu neo khat nom in. Hiche lai a misim ko phal pha kiti pen hi nai lou le ahung kiti kha tai. Hijongle hiche hi hethem diuvin tuni hin, ahung kihou mipi ho jouse koma, kei le koma le kei le hi. Tua hin, Jinsang nu ho hi, lamkai ho in ahipui u ti tai, amaho ahung lut teng le, lungset tah in, mipi te hon, ijat ham vetsahna, ibonchauva, ina thipbeh na ding uvin, kei le koma hi. Phat khat toh a, Pathen dinga thangvahna inei diu, Pastor Kanuam, Pastor Kanuam Lampi, tunin ama in phat jouse phat toh a, ama phat inei diu. Pathen dinga taona, Pathen dinga taona kamu te, ibonchauvin isim ding, Pathen dinga taona te. Taute. Ngailutna le hepina dimset, tu le tonsot a dinga ngailu hing jing, ka Pa hing jing ka Pathen u. Inan nang ka Jesu Christa min theng pan kahung tao hi. Tuni hi chilanga abana vela hung kitah toh bana hi, inam chonna, inam jemna, tahlang ding ti ahi thei chana, hin kimu ahi in, hichun, ahung kikhom, nute pate ho hi in, chuti ahile khangthah te ho jouse, tuni hin, ichung cheh uva, number khat cheh hin kaisah te, kaisei ngai ta, hin kibang jeh in, nachung cheh uva, kipa thu kahin sei in. Tuhin abana hin, lemna thusei upa Konglam ama hung hi, hichu hung kichai ding ahile, Jaina AYP diu, Jadoi Vangkho a kona, Loikhang Lalgouva, aman phat ana pai pai hi, nang jong kibonsahna dingin, hetsahna kahin nei e. Tuhin phat, lemna thusei eilapi diuvin, upa pu ama phat ana pe tante. Kipa um tah. Nikho pha, phat pha. Jingkah nikho hoitah in musah uva. Pa Pathen thangvahna le thangvahna ipeh uvin, masapen pen in Pathen thangvahna ipeh uvin. Chuteng le, tunia hi, eiche ding hi, lemna thu, sautah kasei u ti hi, lemna thu hi sautah kasei ding pon. Amasapen pen a, Pathen chunga kipa thu, isei masa uvin, hiche program te ho, KCK, Phailampi chate ho, Pakai noiya, program ahin bol uva, tunia, tabang nikho pha, phat pha, phat hoitah in musah uva hi, Vale Sisempa, Pakai a kona hi, Hiche sang le ka pu in asei bang uva, eipanpi uva, Pathen ahi jeh in amasapen pen in Pathen chunga kipa thu isei u ahi. Chuteng le ani channa a lamkai ho, gati dinga thilpha gamgi a chate ho lamkai, Thanglai te, Thanggong te lamkai ho. Numei ho ahin, chuteng le pasal ho ahin. Achung cheh uva, amasapen in kipa thu kahin sei in. Chuteng le ani channa, tin tina eipanpi uva. Thangchan hen lang, Lampikhon hen lang, tin le KS Molin hen lang, Lanu hen lang, hung tin jong le. Hitabang a, Pathen in, dinmun ho jong damna pe uva, damsel a, tunia hitabang program te ho lolhing tah a, hitabang ho thei nau hi. Khanna Pathen in ani channa, dinmun ho chunga kipa thu isei uve. Chuteng le thangthatna a, Hou lamkai ho, Jingphai lampi, Hou lamkai ho, khanna, executive ho, executive ho hi, tuni hin, ka vet dan executive ho hin pon. Hijeh hin, jat ho, ka bana program tu teng le. Ana sei ding thu he, he hin. Ken ka khohsah pen chu mipa hin, mipa jao louva chu chate na kihon thei lou. Mipa jao louva, program hi che thei lou. Ahi hin tuni hin executive ho hi, mi ni a va hin. Hijeh hin lamkai ho hin. Abang kiteng le, ibol pa hin teng le, ate sa hin, pa te ho tong hi. Min pa tiu. Te ama ma kai nu ya hin a, hi to tiu hi. Mipa hi, te lo ba, um lo ko hi. Tuni hin, se ke kun, tuni hin pa ta na ke bang ba chu. Ina kau tu kita kal le man ko ti kal ti man le pe na si a. Ita bang khat na ki ti. Gamgi sung ba hi, pate ho hi, amo a kan lo ba, koima ta hi ki hi ki hi tin, abang ki ti le ko ba le pate ho hi, tin, lamkai ho tin na kan le. President tin le, kan ni tan na a, ho lamkai a. Akho kho a houbung lamkai ho, Pastor lamkai ho, chuteng le gamgi pastor pa. Hiche jouse hi, thil neo cha cha hi, akan khom jeh a tunia hi program kibol thei u ahi jin. Damna eipeh uva, amun le aphat na, ihung kou thei uva, damsel a tunia hi program bol thei uvin. Amasan Pathen thangvahna peh ani channa a, hou lamkai ho, pate ho, chunga kipa thu isei uve. Hiche chu, isei doh nom ahin, mi chun kipa masa mama in, nangma pate, nasang le hat lou, hetna, thina, themna, imacha neilou jongle, Jingphai gamgi a, pate a, lamkai a, na kipan kha jeh in tuni hin, loupi tah in chate nei choi a uvin, pate ho, Jingphai gamgi pate ho, kei jal a pate ho, jouse na choi a jal un, na chung cheh uva kipa thu kasei. Chuteng le, Jingphai gamgi sunga chate ho, Khanggong ho. Kei kapan lou a ni te, koi mi na gel sot kei uva. Ka program u hi, Pathen ta, ka te a, ang ni ta chin. Jingphai gamgi sunga, Thangnoi hen lang, King Pai si le, Lungtin, Bangpi kon. Chate ho, na chung cheh uva, kipa thu asei nan, kipa thu kasei. Hichu keima nina a, ka nina hin tin. Hi mol kahin, che ke ni ngai tong le te. Pathen thu ka sei tong le Pathen in, tuni lung kya ni Pathen, Pathen thu ka ni ka. Hello, hello, hello. One, two, three. Pakai, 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 Pakai. Kipa ume, Gollhang Lalgouvangjang Jamloi, ama ni Pathen vahchoi ngaitah ngai tauvin. Abana hi Kinthempu pa phat hi ding tai, ama kigo jing lai in, tun sunga secretary ho koma hi salu chu le, heijam hi Kinthempu hung kichai pa, item khat ni hung chi ding, chu pa te jin heijam kipei ding tai. Lottery chilanga hi nahung kila diuvin, hetsahna nahung kinei uve. Tusung secretary ho jouse chilanga hi thupi pan pan kila jing lai in, hon chilanga hi lottery nahung kila diuvin hetsahna kinei uve. Masapen in, tabang phat pha, phat pai eipeuva, tuni nikho a, KCK Champhai Gambih Tualsung Houbung Gol i um uvin, khosung houbung sunga boina hahsatna ima umlouvin, Pathen in Kimgonte ho suboi thei, pa kona eichom tan uva, damsel a tuni nikho hilai muna ibonchauva ikimuto thei jeh uvin, itobang phat pha hinkho damna eipeh Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ani channa, tuni kin gona dinga jin sahlutna hung kigong adeh in, Pu Tongil hi, Pu Lalemmang hi, Pu Thang kipathu kahin sei kit in ahi. Tuni nikho hin kagel a hile, kipa umin, adeh in, gambih sunga, gambih lamkai ho hi, tolsung houbung lamkai ho hi, tunia hung ho jouse chunga jong kipathu kahin sei kit in, chule khosunga haosa ho hi, chule tuni kin a hung ho jouse kahin minphah lou ho, kivaihomna, houbung langa kivaihomna lamkai ho henlang ahiloule leiset kivaihomna lamkai ho hijongle, namin cheh uva hilou, ahung ho jouse chunga jong kipathu kahin sei in, chule gambih sunga houbung mi nute pate ho nahiuvin, chule KCK member jouse, ahung jouse chunga jong kipathu kahin sei in ahi. Tuni nikho hi igel a hile, kipa umin, ajeh chu tuni nikho a hitobang kin hung kigong hi, atuni hin a program hung chu KCK lamkai um henlang, houbung lamkai um henlang, chule nikho a kin a hung eiho jouse hijongle, tunia hitobang iman thei u hi koima lam cheh ahipoi, KCC Manipur Synod a, adeh a lamkai, KCK lamkai ana hi masa ho, aum talou ho hihenlang, chule adam nalai chan hijongle, amaho vision, amaho thilmu sao jeh, ahiloule amaho thilgon a kona hi, tuni nikho a hi eiho jouse hi hilai mun a hi, tuni nikho hi ilah uva amaho kit jongle, amaho jong lha eipeh uvin, chule tuletua KCC Manipur Synod a KCK member jouse hi, ahung hi ding chate naote ho jouse jong Pathen in athei boh uvin jong, tuni nikho a hi itaopi diu ahin, lamkai ho chun tuchunga gambih sunga inlou kihom ho lah kom jong um ding, taopi ding ti jong kasei, kum hei kum jong chu um jongle, join in lang, hichu phat, hichu mang masa utin, keu te. Tuni hi keima tah kahung ahi, kum ko vel a chu kahung lei tai. Bu kan ni a matah kahung ahi. Kum 10 akiti hi chun, kinol tah kahung ahi. Ipi le, phat chu, ipi le, phat chu, ipi le, ipi le, ipi le, Amasapen pen a lamkai ho toh hung thou le, hiche lhandohna jong nei ding, KCK member ho jong taopina nei ding, chule tuni a kibol thupi jong hi chomkhat sei dinga chan sei. Ipi le amasapen tah in hiche hung kitoh pa hi lhandohna toh KCK ho henlang chate naote ho henlang taopina khat chu nei masa utin, aban chun ache utin. Tuin, alhasam pen hijongle, nei ngense na dungjui u chun, hiche lhandohna toh KCK member ho taopina hin nei kate. Adeh deh KCK member jouse, aum jouse naumna uva konin hung dingdoh in lang, taona chu kan nei ding ahi. Nabonchauva hung dingdoh KCK member jouse. Tao hite. Van le leiset insem, keiho jouse eisem uva, eingailu uva, nasemsa thilsem ijat um jongle, nangailut pen a nasem mihemte hi tuni nikho hin adeh in, nangman nangailut na le nakhutona jeh hin thilsem dang jouse chunga vaihom ding le thunei ding. Amen. Tunia hi dan hi, athupi hi, nam chonna a kipumkhat ahi. Gam mi lamkai hon, thupi, aphatna nikho, akintoh in lom tah in ahin dang uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Bible chang khat hin sim kate. Philippi bung 1 chang 27. Philippi bung 1 chang 27. Nahing uva hung in, hung mut mu hih jongleng, kipana thupha tahsan lama lungkhat tah a napankhom uva, lhagao khat a nadinkhom jing u kajah theina dingin, nanun, nakhen, nakhosah toh lou chu Christa kipana thupha toh kitoh popo hen. Nanun, nakhen lou, nakhosah talou, Christa kipana thupha toh kitoh popo hen ti hi, tuni nikhoa kin kigong ho toh hung kitoh pen ding Bible chang a kahin tan ahi. Athutheng isimna u Pathen in phatthei eiboh peh intin, sot tah kahin sei lou ding hi, adang se chu, lang hen lang, lasa hilou le ibol diu hi, athupi chu chomkhat isei lou diu chu phamo isah in, hiti in kahin sei ding ahi. Jiphai gam mi hi adeh deh in, nu le pa te hen lang, ahilouleh KCK ho hijongle, gampi dang dang sanga hi, nam chonna hi advance mi ikhokhana khat uvin kagel in. Ajeh chu, lhani lhathum hijongle, hilai gampi kahung a pat hin, ichonna ho, ahilouleh ikimanchahna ho, inatoh ithilbol ho jouse hi kavet lai le, hiche chonna pa, culture ti pa lang hi hatah in mudoh thei jin aume. Chukit jongle, Lungtin Church Office a memento kitah ho hen lang, Monlen a Church Office a memento kitahna hijongle, atamjo a hi, KCK, Gospel Olympic hen lang, gampi level hen lang, gamgi level hijongle, lam hen lang, ipi hijongle, kipaman award ilah ho, memento a kimu. Hiche hi kipa umtah khat chu ahi bouve. Tamtah kisei hijongle, hiche seh seh jong chu ahing seh in kagel in. Ahinla, tuni nikhoa hi, hitobang program chu gona ibol uva ahile, athah beh hin, nam chonna kipumkhat chu athim in gel uvin. Nam khat, ahilouleh, khat chu ihiuva ahile, culture chonna apoimo dan pa hi chomcha kahin sei ding ahi. Chonna iti teng uva ahile, i an neh dan u, i bu neh dan u hihen lang, i von ho hihen lang, i pao ho hihen lang, i Pathen i hou dan ho hijongle, hiche ho jouse hi culture chonna khat in aum in ahi. Chule, alhangpi khat chun chomcha in kisei hen lang le, culture kiti pa chonna kiti hi, i lungthim uva i gel lou, i lungthim uva kona hung potdoh pakhat na ahi. Anina chu ahile, i thilbol ho, i natoh ho, mitmu thei a i kitong ho. Hiche jong hi ahi kit ahi. Chule, hilai i vet kit na ahile, culture chonna iti teng uva ahile, eiho mitmu thei a, chule mu thei lou in akikhen in, material and ahilouleh immaterial na, ni in akikhen in. Material iti teng ahile thilkim, thil le lo, mit a mu thei iti tauve. Tua chu i sangkhol ho hen lang, i tuka pheichom hen lang, i dilkop ho hen lang, ahilouleh insah ho hen lang, thinglhang lou nai toh lou hen lang, bengkong hen lang, ahilouleh musical instrument ho na, theile ho hen lang, Adam chu ipi ham tile, mit na mu thei lou, idea, ilung a idea ho na, i thoughts. Ahilou le, idea na, iti ho ahi. Ahilou le, belief. Belief ti chu Pathen i hou dan lou hi. I nam chonna pau ta chun bulto ngai a chu. John bung 1 lang thu i vet ngai le. Thu chu tahsa, thu chu ana um in, thu chu tahsa pen hung soh tai kiti hi. John khun Greek te chonna a amahon thu ana ngaisan dan u. Thu hi Pathen banga ana gel jeh uva chu. Thu chu Pathen toh chun ajot in ahi. Hiche ma bang hi eiho lah a hin, kipana thupha gospel hi. Chomcha kahin sei sung ahin, ati a sei hi um jongle, Pathen in eingailu intin, isei kha um jongle, Pathen in phatthei eiboh peh intin, deh deh a chaina pen in, tuni nikho a, hilai kin a hung jouse, jin ho hen lang, gammi lamkai ho, nungah nute pate ho hi, nungah konu ho jouse nahiuvin. Achaina pen in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, keima phat chu chan hitante, kakipah e. Hello. Amasapen in, damna pha, phat pha eipeh uva chun Pathen thangvahna peuvin. Khangthah te ho jouse, KCK nikho chibai kahin bol soh kei uve. Tuni nikho hi, khangthah ten taona ikop diu uva. Akop kit hung kha tou ve. Keima chun thum vei lang kakop man ahi nai. Ajeh chu lamkai ho hin lungkimna nasatah kanei u ahi na. Seidoh thei lou lungkimna nasatah kanei u ahi. Hiche taona kiman lou le, jole kimai mo kha thang tia chu Pathen henga thum vei lang katao u ahi. Iti katao ham tile, Pathen in tuni nikho tabang phat le nikho hi kin lolhing sel a eichaisah theina diuva katao. Abana chu ipi a katao ham tile, tunia jin gun jal ma i ko ho hi Pathen in alungsung uva thu ahin sei a, Gambih KCK te ngailutna nei uva kithopina sum tampi pi ahin peh na diuva katao e. Asuti tabang le, lamkai ho hi kalungkim nau nasatah u ahi jeh a chu. Hechen ho kimin, hijeh chun khat le khat kipuihuh to uvin, chu Christian chondan hi ti banga, ilungkim nau chu kipuihuh to diuva kahin ti diu. Pathen vahchoina dingin nasempa gel doh in ti sang te. Lethou lu toh kipah phat ahi, kum mate thu ta. Nungah ho sese khatvei hin ve mo le, akibol nei hoi ni sa uva. Hoi ni sa so ke chu na. A number 1 thum tai ko hi tai a. Ahile, gollhang ho sese. Tuni laiya, kakithopi pa, kahin pankhompi pa, ama. Akibol na hi lungset tah in gollhang ho sese khatvei hin sei vo. Alunga akikom hi ipi ham? Alunga akikom hi ipi ham? Saikhup jeng akikom chu na. Ahile, hiche laiya kom hi themkhat akikoi ding hiche hi ipi ham? Gave vo gollhang ho sese. Hilai jong hi khat akikom na. Lai hi akitai. Vamul mu tham ipi ham chu mang chu kei kahe tapoi, nei he thei mi la. Hijongle, vamul hin ti tang kati. Hijongle chu akikom in aman ding le. Hiche laiya jong hin toka ahi tapoi na. Eiho, pheichong kichenna, Saikhup aman ahin kichen hi. Hiche la chu, pasal ho ahi na thei chena, nang von hin tah lam te kati hi na. Kon khat a loi chun, von lam ni von thei lou ham, ipi ham ti ni hin dong ji in. Hithei le, jat dang nam dang von, chona i lah sang uva chu, i chunga khat cheh i kai ding chu eiho a chu, i tah lam lam hi na. Tuni hin ama jong hi ve leu chun, nidang a i von san a tuni hoi e hi na. Hoi kasa chom chom ahi, akilom a kilom ahi. Ahoi vang a chu ahivang ka pu te hi na, number jong kom na thei poi. Ala gollhang ho hin ve kit leu chun na, tuni kakibol na hi, nidang a sanga ipi ti a. Nidang a jong chu, kahoi ti poi na, hijongle tuni kanam se, kanam von se a chu, keima chu hoi kakisa mama jing hi na, hoi kakisa mama jing hi, kalunga kahin kikom hi ahi a le, tupa kiti, pala kisem ahin, hiche laiya hi a le, phangtang kihal banga kihal ahi na. Aban ding a le hiche lai hi, hi kati-o hi, hi chong itiu ham. Nu Kimboi Secretary, amani hung kithopi le, amani phat kahin pe nai. Kipa um mama jengin, tuni nikho amun hi, abang lang jong hi, mi atam thei jengin, kei jong le, ahithei dan dan a hi, ina kimanchah ding hi mai jeng tin, thilpeh tha ahin kilah masangin, gampi KCK lamkai ho, chuteng le, gampi khosung lamkai ho, ahin kipa kan sei nom u chu. Achesa kum khat sunga lamkai ana pu ho, gampi KCK lamkai ana pu ho, kum ni a. Ngailutna neitah a, kakounau, mi hung lhah uva, nangho mai kahung jin, kipa thu kahin sei uve. Thilpeh ding hi, committee ho langa joujang hin chong kan lang. Jin sa ho, pate, pu ho hi, hin ko ding kati. Lungset tah in hilanga hin nabol ding u hin, o, nabol sa. Amasapen in, Pu Tonggin ahin, Pu Lallenmang ahin, Pu Thanggin, Pu Lamtren, Pu Pauminlal, Pu Thongpulal, lungset tah in hilanga hin nabol ding uvin kahin kol uve. Ahung doh teng le, Kilo pi pi ven tin. Phat jong kilo ei jin tin. Isei phat chet uva hin kipan leu hen. Pathen jing diu ahin. Apuna vang jal ta ei thei tapon. Athil hi ima kham jong ahipoi, hijongle nangho jal a. tuni keiho, ko ta au hi in, KCK in jong kham kham a, kipa thilpeh le ngailut thilpeh a, mang u a nei chinpi ding uva kahin pe u hi in, nangho jong kipa tah a, thilsehna nei sanpi uvin, Pakai min in, temna le taona kahin nei uve. Kipa umin, Dinsang ho, kipa thilpeh chai tain, amani, Gangpikon KCK lam vetsahna hiche, keiho pao a iti sei ding ham, choreography ti te lou chu hi, Gangpikon KCK te kibol uvin lang, kibol jing lai uvin, jole hi jam kipat te ta program hi anom cheng hi, anom mo sisi, tua kipan pan pan te ta. Mipi te ho pa ho ta, lo ta, ta na chi te ve kai te kini. Hei jam a, tua serial kisim chu. Thungtin, serial number 1, serial number 2, Golden. Amaho hi kigong lou, lou hi. Serial number 3, Thingphai. Serial number 4, Jangnoi. Serial number 5, Gangpikon. Chuchu hi, tin hiche serial pa hi, ijong le fancy dress a jong, iman pei pei diu ahitai. Tun. Tun, Gangpikon KCK te, kahin kou tauvin ahi. Exam hi ta kei jong, kei jong exam hi pasal ho bang kahi sa le. Kipa umin, Pathen lungset jal in, Pathen, Jingphai Bambi Pastor pa hi, chukit le, atoh Bambi Pastor ho hi, chukit le, ko ko le ko hi. Chubana, jani a kilom, Jingphai Bambi, kiloikhomna sunga KCU lamkai ho hi, KCN lamkai ho hi, chukit le KCK te hi, tuni kin nei te, KCK te. Chukit le tuni nikho a, ahung kikhom mipi, u le nao, chukit le chate, naote, ibonchauvin, ngailut le kajana kahin phong e. Tuni hin KCK nikho, chukit le nam sonna kiti. Thusei, thei man lang hile. Thungai tah tah sei thei ni mu. Chate nikho, KCK nikho hi chun. Ahinla, thusei thei lou, akihi jeh chun. Chate dinga hi, asun ni kahin sei lou mai thei tin. Kahin sei lou lou ahi jongle chate, ni het thei u lang. Kasei in hung ni in jong, kei in sa helou, na kabol thei lou, kabol thei lou, kati. Ahinla, nahung tah ngal le, VIP seat khat chu hung ding um ahi ta le, kalung hung tu te ti, bou chu, kin ka ngai na ka ngai na te bou chu. Te ahin, te ahin chang khat chang ni, chate naote ho dingin, nikho ahi jeh chun. Gasei ding khat chun, tu khang ahin, nu le pa sang ahin, chate hi khangtou jo ta, ching le ching jo ta. Seipeh ding jong, ei sang in ahe ta, le cha le ti jong le, anu, apa sang in, sang le ta, ahilou le, leiset kivaihomna thu toh iti jong le. Sang le ta, anu apa he, anu apa chang la he le, amahon chang som le he. Ahin, hi, aha in, i chate, i naote hi vang chun, thil ding ha kasa. Ahin, tulai a, tunga, khantou lai ta a. Chate naote ho. I ngolsah ve kati nai. Tulai khantou hi vang, vannoi ni, ni a vannoi khantou kiti na ahi. Khat le ni hi akivetna hi, akingolsahna ngai, anu sei, apa sei, tu ngai lou, i um nalai. Ahin, tuni tua kasei, kum pen ta khat chu, kum 18 na, na noi lam sei pa, anu apa control lou, ngai hin, ngai hin ding. Kum 18 na, na chung lam sei pa, ei te, chate ho, naote ho. Tunia kati nom chu. Nangho jong in, nanu napa te ho, keiho loi, ahelou, nanu napa te ho, nakaithopi, nakaithopi ding. Uvin kaina lam le, lam tahsa thu le, lam lhagao thu le. Nangho neikaithopi ding, tunia chate ho, chate ho koma kasei ho, tunia. Chukit le, chate ho, tunia, kavaihan nom chu. Tu masanga, ana kingolsa, ahilou le, tu masanga, nu le pa sei, tu ana ngai, chate naote ho, i um mai jong le, tuni nikho a kipat hin, nu le pa sei ngai louvin, eima le nu le pa chu i lo a, thil kha lama pui tha ham ti ko chate. Numei pasal kahepoi. Chuchu ichepi diuvin tuni keima kahin deisah jal a chate ho henga kahin sei nom in tin, chan chu in tin. Kei chu kahung kilopna chu lai kamin amasat di jong kahi pon. Thusei thei lou kihi in, kiding doh masa in tin, kei chunga hon, ute ho, paite hon, amoi, kasei bang khai hen lang kasei khel lou, ama ahin suhnatna diuva, kei masapen a hung kahi. Chuin tin, kakipah e, Lojing Phai Gambi, KCK, lamkai sunga. Hiva thu sei kit le. Kei imacha hilou, leiset a dinga jong noinu pen. Lhagao lama dinga jong noinu pen. Ahile ila ahung lai le nu. Kalung jong akidang in. Da ding le nu ding nu kamai. Dinga nu ding chu kada ham ti kai. Kasei ta. Imacha, KCK te dinga imacha hi thilpha kahin kapolut jou lou ding kada hi. Thilpha polut jou hih jongle. Lamkai hon sa, pon khat sa beh nadon diu, sum napai beh chu, pe jou ding le. Kanopi jong chu akilhasam in, mi kakihi, channel a kilhasam in, lhagao lam a kilhasam in. Ahinla amo in. Akimitmo le kihahsam le vang chun, ginchat tah le kinepna tah a, hahsat tah le pai, Gambi KCK lamkai ho, pen pen um in lang, che um lang, in lang, ima pa chan la, ti mi jal a, sei khel sei vang, ti. Masang tabang phat pai ni, Pathen thangvah kahin pe in, ani channa, chulai hun bol hi, Gambi Center hi, Phai Gambi, Pangtah KCK. Unau ho le nam chom ho, culture ho, bang thing a, an man thing ta ni un. Tuin phung le phung phung te. Isi phung le tuin phung. An man pa te man man te. Ni chan na ka sei nom chu hile. Iba umin lam ho, nam chon nau, lam ho ahin, in, i ho nam sam ba le, pen nom be in, mel nom, mel nom be in. Khangthah, mihem ko ahin, mihem kesi khang dong chu nan mihem ahin la, khang pi a ka sei ki ko chu, neo lai ko min, nunga ko hon ko min, tehse pa ko min. Tu khang hi, sap pen, the golden age of faith. Eiho sa khang hi chu. Khang man tam ta. Hiche hi, Pathen deilam a mangcha a dinga, leiset chunga api dong pen, ka sa he. Hichun, tunia, nga ko hon ho hi, hiche tu na ni. Mihem tamtah hi, lam jong, theipi jong, akisan te, tehse jong, ba. Ahinla, upa, after 50, ni khat kum 10 mai, ba, alu te, achi jong pe, ba, achi jong pang ko ka lu hi. Akan to ding chu 15 to 30 ti la wa pang ko e. Chi leo ka ni, ka la ma ni ko la ko si a ko e. Ili chu. KCK ma kunan ti hi, chena ko la ko sa pa ko ni na. Ile ti ke ta ni chu ma kunan e. Ko na tham na ko na khai khai ko la ni e. Ili chu. Na khangbol lai a hi, Sempa Pathen dei a lou, na mana Pathen dei toh. Ama dei a, na mana hi a, leiset chunga sana khang na mana. Na kin bol, ti, dei chu pang ta ho. Na khangthah lai ni, khangbol lai ni. Ita bang, inam chonna, khangbol lai ni, ka si chok. Ahin ho tahsan thei tah ho jong hi kidoh a ve. Heipi thu ahin lu lang ho ho le, ana hai hai tam lou. Kei chu, nangho mama, sot khan ho nan ho lou a. Nangho mama, sot khan ho nan loupi lou a he. Ahang masa hi, chom le jing tah ho lou hi, hai lou hi, hai, dunia tabang. Nangho. Kei pu don ko, naman pu don a, in chon non nan pha lou, pa um le jing in, nui pu in ka ngai pu a hi le. Lo a, ma pa he kin si ma chun. Mi ngai la ke nang chun pu na chai pu le. Tahsa ma ka lo he lo lo. Ang ka te, ma na ka ma cha ti na ka ti ko ti lo ti pu ni. Tahsa na ka lo na ka lo he lo lo. Te le. Mi ka ti na chun, mi chen ko la ka si ni lo tu e. Ba mi ke si ke lo pa ho. Ka koi nau ka ke ko ka ti ba ti lo ke ti ko ni. An na ti na ka la na na hi. Kilai ko la. Ko le ke ka ti le. Ka sam ka ti lo le. Ai ni ko la la sa ke ko ni. Ni ko ka ta sa ni ke ti ni. Sa ke ko ka ko le ti ka si lo ti le. Ko le ke ni ka ko sa ke ni ko ka ti lo ni ko ko mo sa ke. Kei jong ni lo ahi. Phat sot tung dan ni nong, kok ti wa ti wa, ti ni ni tu na mai. Bap ma, bap kata ma, um lam kai. Ni sa, sa ni tu, ti jong le, a tu tu ma, tu ma kan se ko na ni. Tuni, cha ke ko, ti wa tu ma. Kipa me la, ni na ni jong le. Lam ni ke si ke, pa, pa, ke ni ni lam. Kei ni jong la, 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 ni. Pathen loupina le Pathen ina sa. Thangpui, KCK, Phulam, tua hi, atam lam lam a, Vaphol a lai la, Vaphol pa kisem, chu Vaphol hi ama jong alam in acho behseh le in, acho le a chun tui achi le in, chu tui achi ma, ado le atha hung lo kit ding ahi a le, hung lam kit ding in, chu Vaphol in tui achi na chu tua hi ahin bol ahi. Pasal ho in atha ma kisem hi pun mang thong ahin, chu Vaphol tha ma lim lo ma lim a, hiche tha lim a kisem uva, chu pun mang thong hi pasal ho in aman u ahi. Gambihkol KCK ho, kon ahin vetsah diu ahile, salu lam ahin. Hiche hi ipu ipa in salu ana lam u hi, lalchanglu le sazutlu. Amani hi alu kilam, kilam ahin, tua hi, hiche salu lam te hi, Gambihkol KCK ho, amaho in hiche vetsah ahin nei diu ahi. Khengsavai KCK le Dompikon KCK in, chun chini chu tua dinga hung intin. Tuphat a kin kan sah doh ding chu hile, Ka nam khangthah khangtou kisel in ti chu kan sah ding ahi. Hello, hello. Masan, hung pan pha ei tiu. Lang, zui mo doi hon tu sei masa sei ui. Lai lamkai ho, ina lamkai le ho, sum ke pa le, chok tu chi ke na ta dong. Pa lam le tu su si. Mingol da a da da ti le, i gamsung, Pathen in atundoh a um, a kon na sung i chun, mingol da kida. Kida te te a chu, khanglai lamkai ho, ko thei lou ding a um a chun. Phat dungjui in le a ti a chu, kivai la. En tu ta sei tu ka tin phat thum ni an tu tu ching ni ke. Sei nung pe ma sa lu pai ni. Tuni ko hin, loi te ma sei tan. Ma ko mo khan ko ni te ding. Ma sa le te ding. Pathen thu lam hian lang. I son na ko. Custom, culture, chungchang thu hi. Cheng khat beh beh kiti khu tu thei lou. Chun beh beh hin, jong le kiti khu jou pouvin, jong le khanglai lamkai ho, ngailutna jal a, lungthah peh uvin, kimanchahna lungthah peh uvin, ti a chu ngailutna bou uvin, kalsong uvin, ti kasei nom pen ahi. Chuteng le, nungah loi ho, chate naote ho jouse, kasei nom chu, itahsa u dam thei ding, Pathen lunglhaina jong ahi thei dingin, vannoi leiset phatna thei a konin, Pathen thu toh kitoh kangse ti kasei nom pen ahi. Nungah hon jong, golhang, june sane tin, ngailut a thu kasei jongle, lungding sah ding lang. Golhang hon jong, nungah, Pathen thu a kimang chilou, tamna thei a kimang, Pathen deilou a kimang chu, nungah jing ding, ti kasei nom in, tamna thei a ikangse lou le, lunghanna chung vang chu ding, inam pumpi u jong, phat khat ima tha ding ti ahi. Pathen thu toh kikah, cheng chomcha kasei lou hin, phat ngen lang le kasei lou, tamtah kasei nom in, bang sei da tam katin, ngailut anei tah a, ma lamkai ho kimin phat lou chu hin, lim keu hung lah ding chu thei pon, kini hen lang le tamtah in kithopi nom in, ei jong neilou, genthei ti jeh chun, ijou kham kham in, mal lo ma ngai pi jal in, lop ne, abong in, chim san ti lang, bong in la ti ham ti, pa lo, ti lo ya, chomcha chom ti hin, si ke ma, ti ngai lo ti ve. Phat masapen in, ijat ding a lou, Pastor te hin, chuteng le, Bank sunga, department boss a, Bank sunga hin, chuteng le, tuni le tua hung kikhom. Bai le gol, nu le pa, naote chate ho, ate apat, achapang pen gei masang jal kan masang in. Kaloi te ho le sui sui ta in, imacha chu kahin bol in. Lamkai, naote ho hung le, i gam mi sui ja chu ei kin dan a kipan a. Naote le a chu kipan a ma mai le ti chu. Le ka sei le tin. Hilam chu kaloi ho ma sei, ma sei dan kati. Khangthah te, khangthah te a ka sei nom chu. Gal in nei lou hi kum thum ka um thum le hi. Kum ni sung chun, gamgi sung, kum sung veng sung, chan chan, i dang bol ni gal, gal toh, kimai te lou hi. Ila Pathen lungsetna le kum in. Khangthah te, nam chomna, pahlang ahilou le, thosang le kinna hi nang jeh hin. Iman thei jeh hin Pathen thangvahna pe u te. Khangthah te, i nam chomna hi, kha, kha mai ka thang u le. Chuteng le, kha, ai ta man pa u hi. Nam chomna, achat vai ding le, na bol na achat vai ding, kei jong achat vai ding kei le chu. Achat vai ding kei poi. I nam chomna u hi ha, tai ta nam ding u ha, tai ta sang u ti chu, achat vai ding ha, na khangthah te kiti ding hi. Jingphai lam hi, lamkai ho, lungset tah in hung lut tan, ngailutna jal in hung cha hi le, ngailutna jal a kipe hi, ngailutna jal a min ta ni sang ki na ti u hi. Keima kan seidoh ding ahile, tunia hung lam ding, hung ding, KCK khangthah ho, alamna diu la hi, achomlam tah a thusim hi ahe jong um diu, ahelou jong um diu jeh a kan sim thei peh hi. Vaphol lam la, dapat chun. Hiche lam hi malai a kisei dapat chun, kiti vaphol lam ahi, dapa kiti hi ucha mi ni thusim ahi. A upan vaphol tui adonna, alen mang jouva anaopan ji ahin neija. Ahung hao phat in chon kiti hi ahin bol in, hichea hin vachate le mihemte kihon thei nai ahi jeh in, aman jong vacha jouse le mihemte akouvin, hiche nikho a jin dinga chun a upa vaphol hi jinpa ding ahin in, dapan jong anikho ahin phat in, Sangthing lal a kon Pholva o, naovin chankhong abeng e, tia a upa chu akouvin ahi. Chuphat in mol chunga konin vahui chun, Sangthing lal a kon Pholva o, naovin chankhong abeng e, hung jao vo, hung jao vo, tin o ahung dingin, mipin jong thipchatna angai uleh vahui le vaphol ahi ahet phat un, mipi ahung auvun, dah le kong chu pumin, jinpa ahung lhun chu alenna asauve. Chunga jangkol valam e, noija khannou golam e, khannou golam aneipa, tondon louvin amol tamkal lavo e, lavo e. Chunga chun a upa le ajinu alamin, anoi langa chun anaopa le khannou gol alam e, akipah e. in um tahih la, nikho pha eipeh uva, masapen in Pathen thupha eipeh uvin. Abanin, hitobang hinkho loupi in gonpeh uva, Jingphai Kangpi KCK lamkai ho pachatna peh uve. Hitobang nam chomna nahin khohsah hi kipa um tah ahin, ajeh chu hiche inam chomna ho hi, eihon ipu ipa teu a pat a ilah son, itu icha teu ipi son kiti ahi jeh in. Hello. Ipu ipa teu a pat a ilah son u, itu icha teu ipi son kiti ahi jeh in thil khoh tah khat ahin. Hijeh hin khangthah ten hiche ichomnau hi ikhohsah uva, panhah lai lai jing diu chu tuma bana jong ikitepna ding ahin tin. Chule tuni khangthah ten nikho ahi jeh in, khangthah ten igeldoh diuva kaga seidoh nom chu, Proverb in, "Youths are the pillar of the nation," ati. Hiche khangthah ten khompi ihinau hi, insung hihen lang, khosung hihen lang, gampi sung hihen lang, gamsung namsung hijongle, panhah lai lai teng le, gamsung le namsung, houbung sung, gampi sung, insung, machal ding ahi ti sumil louva, itoh thei chan uva panhah lai lai ding chu achaina kahin ti nom uve. Tunin, jin ja um iti ham, meaning jong kha het thei pon, hiche a ni min phau le. Eima hina ding ima um pon, hijongle, lamkai mi khat hina dol a jong chu, min geldoh ham ti kalang, hijeh hin lamkai ho chunga jong kipa thu kahin phong e. Ahung ngal jeh in ipi kinei hijongle, na kin gon uva, aning khat beh a, nana dah thei diu ham ti chun, envelope neocha kahin choi peh uvin. Lamkai ho khat peh um lou uvin lang. Hiche envelope sunga hi, tam hijongle, ahung kham kham a hi, nung thei mai ding hi, ninte ti kachaina te na nan kan ni ni ve kati pai. Idam cheh um na? Adam lungthimna koima in um lou ahi na. Idam soh kei Pathen damna eipeh jal uva, idam KCK, committee lamkai ho in an um na uva. Inu ipa hi, ni sa ta, Pakai na ho hi, le, uwai ho hi, le, lom sunga lamkai ho hi, le, Kol sunga lamkai hi, nu te lamkai, pa te lamkai, hom chauvin, masapen in kangailutnau salam kahin pon e. Tuni, eiti a le, tulai pa ho chu, no, na mu hi, keiho hi, eima lamkai, u le, lam lo, ko chi chi, insung choi lo ni, achai na ni lo le, dimset ni lo le, ni, na na ko na ke sa kahin pon e. Ai, ko na, Ahi dan a, ahi to mo, lam chi chi, ahi ko, ahi ko, ahi. Hijongle, abang lou chi chi, abana, kitu na bang lou lou chi chi, tua hi, mun tua, kei bana, mun tua, chi, tua, kei bana, mun tua, lou chi, mun tua, tunia, KCK member, gamgi sung KCK member, tua, abana, abang lou chi chi, ahi, kei lamkai ho. Tile, sangkan ni, tulai pa ho ni, ko, tu ni, ko, ni, mai, ko, ni, ko, ni, tai, ni, ko, ni, dimset ni, ko, ni, ten, ma, mo, ni, tu. Kasei ko, kasei sama, KCK ho ni, ko, tu, se, tile, ka, ma, kan ni, he. Tunia hin, KCK ho, langa ho hi, te ho hi. Sa lu din, sa lu ai lo le. Min ko dan ne, to hin i mo ka hi ni ko ni le, ta in wa, kai te nan si ma ma chu. To KCK lamkai hi, te lam ni sunga, ta ko pa, kan ja wa chu. Ti ko an sin so an si ko chun. KCK lamkai ho koma chu. Le, to ding, tuna la ka to a le. Iti dan ham, i lo ka lo chu. I pa tam na ka ding che ne. Nau, koi lo, video, um mai thei, um lo, um mai thei. Iti dan la, i lo kai to sa le, iti dan mi le to bi lo ai. Nin, lo kham dan le. Mi phat lam le, na, tam ka ke jong le, an si ma mo ma to, hung ni ha wa to. Lo, an si ma to. Lo, ni a ni ti jong ke, ni ke si a le, e jong, pan sa ki ka mang, dan ka ni pan si a, e jong ni ne ki me ni, ka lo ki lo wa, ki ka lo to, tu a le, ama ho, si ka ni lo wa, ki ko, ama ho, tu mai lo ke dai, mai dai. Tunia hin sa pa chu ni to ti, lo le, sam tai le, kam khat mo mo le, tuna lo to le, le wa ka to na ka lo le. Ko le le ka tu ni te le, nam pa na ko le, ka ka tu dai ko ko ni, ka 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 lo wa ai na. Achai, iti le, na sei tu ngai, nei ko, nei ko wa, na sei ngai, no sei tu ngai wa, no sei ngai tu, ngai tu to pai, ya to, ka to, ka ya, sei, sei, na, a ta ne na to, na, ai, mo mo le, kai ko, ni mo ni ka mo mo le, ko le, ni nam ko ke ti, ni mo sa ke mo le, ko na, ko na, wa sa mo le, na, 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 tuni, Loi te ho, te ho. Ahe ko tum tiu, ahe ko tum tiu, ka ka ko sa he ho le, tuna ka ko dan tu. Na, din sa lu mai le, na, din sa lu ka, ka mi ti ko, ama sa te pa le, ni ka tin dan. Ti ke, ka tai te ke pa na. Ti si, ti na ke lo mai. Ahe ho tu lam ka le, ka ka pa le, tu le le. Ka mi le, ka ko tu ko le ko, ka ko na, ka, ka tai te pa na. Pa na sa lo. Nan la so le no ko ni ma hai. Kung so na ni ni, kung so na, kung so na ni ni tu ma la ko ni. So ni la ni ma so pa ko ni. Ni pa na kung so ni ni so na wa la ni ni la pa ni tu ni ni ko. Wa ma ai ni ai ni ni. La ma sa ke le ni la ma sa ke na pa na ko le. Laiya, pu la le ma ni ni ma chu ke chu la le ma ko ni ko ni ma ni le ni thang ni ama ke su ni ni pa ni ko ma ma ko la le ma ni chan na ti ma ba le pu la ta ai ke ama la mo hi ke ka pa pa ni ni ko pu la le ma ko pu la la mo ke ni tuna ya pa ni man ni man tu wa hi. Khangthah ni kan pan a tu na sin ngai la chu kan ma mo di ka na ju ni a tu lai sa tu lai ni ni a sin ni ke ti ni ko. Le sa che yo le kam la ni cham yo ka ka ni ni nom nom sa tu nai. Ni ko lo ka le ni cha ni pa ni. Neo chai kan na nau ni ti ni chun lamkai ho ka en pen ni ko la. Ti kan ke chai ka ka ti la ni. Lamkai ho, nang na ni tu na. Ka kikhohsah ni atam ho chu, nang na mu tiu le, tu tai le, tu ni a ni ngai. Ta tai le, toi. Ka lian kham kham chu, pha ka sa kham kham ka pe. Na man na chu, mi ti yo ti jan na man ni tu, tu wa pe ti, pha ni ti no chu tu ai lai. Ya chu, pha chu nau, pha ni ti jan na man ni, ka lian kham kham ka toi ti. Rong rong le, tam ta ya, ni la, ni sa, ni, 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 ya la. Sei kia sei wa la no le, Pathen ni ni ma la no ka ka he. Hello. Kiti le, KCU, Gomdi, KCU, ti, Ani chan na tunia thempu kinga eipanpi ho, aphapa, jana kanpi, executive member ho, jana kanpi, teu le houbung le pa, ka sei chung cheu a, jana le pa, ka sei le. Kei ka mun ko na chu, kan houbung lam thu ahi chu. Khanglai te hi apao doh jousen imanchah le, akoi pu chu jong, hoilai chu. Haosa le khanglai te changpen, sol le na ba le khanglai te hi. Gollhang, gollhang, nang phat le nang sol le chu khanglai te hi. Hia chu khanglai te, en le tui, te kema, ka sol le chu, minu mipa houbung hi ti e. Hichun, tasumna ding ahi jeh chun ima tampi ho chu ahi um lou pu houbung hi. Ahinla khanglai, nu le pa nei son nai ta, le pia khanglai khat tu khat kibol bang hi hilou hin. Pathen thu le lhagao a, Pathen tahsa a, isinsah le ithei thei ding le imachal thei ding a um ding. Igamsung u, ikhosung u, meivah a kitun, meivah a hoi cheh ding. Gambihkol houbung jong, ajo khamu, sanga ha, gapi mi le kei chu, mabana, iyam tia, awa, jing le ama jong, na kana sei ding, Gambihkol tu ka ti tu. Houbung jouse, khanglai te ho hi, manchah te a kimanchah ho tia chu, aboi nei u sa hi a, ka ma sei u ne. Pen ha lang la ti, kan um ta, tu ti nu ba, khanglai ten, meivah phat a la ti u, ti na kan ni ne. Nute ho, lamkai teng, nei ko vin, kei hon jong. La te kipana hi ding, tam hi jong le, ta khat ta jong le. Ani te ko hun, ri kun lamkai ho khat, nei ko khat, jong le ding, ding le, ka u, in jong, ani in, Senate Chairperson jong, jong ani in hi. Serial number 1, serial number 1, Kola Gamjeng, Minam Bonu, Taklangna, Bagi, Lagu, Tingale, Lapa, Mani, Hin, Esana, Hin. Serial number 1, Mama. Serial number 1, Mama. Serial number 1 mama hi, adong hi, akimana udah chun, numei nu hi, chule pasal pa hi. Amo hi chi, amo, kite alina, chi kante, tribe kante, gamkon, gamkante, namjeng hi, pasal pa hi. Akia, numei nu ma ahi ve in, chule kante, ako, kuya, chi chong hi, chule kante, numei nu na kiba, bil ba, chong hi, keiho namjeng, so keiho namjeng. Abanin serial number 2. Serial number 2. Serial number 2, amani, ahung kimanin pasal pa, pasal, Soipipu kiti in, numei a pasal a um ahi jeh chun, chu pasal pa ahi a, ahi a le pasal Soipipu hi, chuti a, numei nu akive hi a le, Khamtang ho. Chuti te a le a, numei ho. Namjeng ni chi Khamtang ahi, chuti a le, numei nu lanu a kikhoppu hi a le, tupa ahi e, chuti a pasal pa in, akikhoppu hi a le, Soipipu ahi e. Serial number 2 ho mama, abana serial number 2 ho mama. Serial number 2 khat bou ahi a le, tuhin abana serial number 3. Athumna ho kahin kou te. bol ho ahi e, chuteng le. Abanin serial number 3 kisei ta le, tuhin abanin serial number 4 le kikou e. Serial number 4 kahin kou e. Serial number 4, serial number 4, amani hung kivon ahi ahile, eiho, Kukite a, namsem te a, hiche hi Hmar ho a, namsem, nampun ahi in, teu hite. Pate ho, jingkah vai ka pat jou va ka gel pang a chu. Ka gel sang in, phatcha chun kiha ding nom in. Program jong chit chet hitan. Hiche chan ni tun mam spend ka pa tun thangvah na kan pe. Achai le um tan, kipa thilpeh ho to na ding hi. KCK member kham kham, kham ka um din ding hi ko ko a ka hin sei hi. Sikhulin sa na min pan ni, Sikhulin a kona KCK member ho jouse, um nau chet khat ka ding ti. KCK member Sikhulin a kona. Kipa um in ta. Aban le, phat te hi bang a chu, phat te phat kan me dong da kan mo ke. Thingphai, thingphai la man ma ko. Kali nau chu kan te. Ai, kipa um. Chuteng le aban a Jamnoi, Jamnoi a man le chuteng le ko lo si ka te. Kipa um. Aban teng le, Thingtin, Thingtin a ko ma KCK, ko lo si ka te. Kipa um. Aban a Molin KCK le ko. Achaina pen a Ngampikhon KCK member ho jouse, kipa um, kipa um. Tuni nikho a, jouse, ani kigel le thupen hi a le, KCK nikho a i a, GMS a, GMS nikho pi, ani kimang jin. Houin insung le kitoh khom in, mai in le kikhom khom jin. Ahinla tukum a hi, gamsunga chom, neo neo, kha lou, kha lou ho jong, mi tamtah um ta, tia hi, ale a kha te hi, hiche hi polo leu hi, kisuhhalna jong hinte, nam choisahna jong hinte, tia chu, nam tah lam ni, nikho tia chu, kahin put uva. A program a jong, eipao thingse ni ke he ni he na ya ka in na ka he le chang chang ni he le. Banner ni nga jong he. Eipao thingse mo ma chu bol nga ni ki bol hi. Ahinla, neo khat na na khat ni. Hiche la banner ni program a ma thingse na. Banner a ni na le, anoi lam pe na le. Number hi eipao um lou ni chu. November pa na pa hi chu pa ni si lou ni. Hiche ka hi chu, tuni program a chu. Nam lam, nam chot se se sa ni tia le November na jao ni la chu ni la na chu English la ni ja ni da ni ngai chu le lamkai ho ni mo ko ho ni ka bo chu sa ni la chu chu ni ni te ai ti le ba ti le ma ja na ti mai te. Tuni a ke na he dang se se le sa ni su ke. Chola chun khat kitetna in bol ute, tia chu, kei jam sot hi, kitetna dinga kan bol u hi, achi a hi, first, second, third, fourth, tia hi theng ding hi, five le six no, ka gel la hi. Abon chan kei a hi, ipi hile, ijakai hi sa, ima hile, chini pong mai le, kichop ba, abai hun ding le, man bol khom di ba, chu ta kana bol hi. Ipi jeh ham chule thepon, Molin a kon in, ahin, Sikhulin a kon ahin, aum lou jeh chun, tennis ko bong ko bin, aja lou chu, iji um lou hi, aja lou hi ta, ahi pi le. Khatvei in sim thum ni. Tuni nikho a hi, kei gel a chu ijakai hi, ken prize ho ko le, khat le sei ka, ko ta ta ho le, aga sei a le, recording secretary in ta ijakai hi, ko na ti a le, July a pi ka, ka sei pai ka na, pa ti mo ta. Tuni nikho a, amasapen a ding kasei nom chu anukong kisem ahi. Hiche anukong hi, ahoi lou hi kagel pou te. Aphat phat na sei sang thing thing sei lou te. Ijakai hi tuni nikho a anukong kisem hi. Khosung, tonsung, KCK, hiche lai kin kona jao jouse, chen toh, chuteng le kin kona jao tia, hung min lom chen, hung min chom chen. Kouna lekha hung kipo chet in, an koma jao ding tia neisah ahi. Hiche hi ati a khom a, phat ni a khom ahile, alimit chet a chu an kong sem ni jeh hin, hiche khat, hethem lou khat le ni ma ahile, hethem diuva chu Pakai mina, themna le taona kanei ahin. Prize ho kan ti ko sei, achaina pen prize hin ti lou hi. Tuni nikho a registration, next week a dinga registration bol hi. Moleng a kona mi 22 gup ahi. Chuteng le Thumtin a kona mi 37 ahi. Jangmai KCK mi 55 ahin. Singkholen hi mi 30 ahin. Thingphai mi 30 ahin. Gangpikon mi 50 ahi. Abonchan keiya hi KCK member chingset hi 231 ahi. Chuteng ahile, ikhat ho chun si ko ko ta, tuni nikho hi, KCK nikho tuni mo, nasu ko ta, nasu ko ta na. Henge tuni nikho a secretary chi ding jong chu, ngai ko na bol ko ding jong chu, iga ko lo jong ita la ma ka ko su tu chet lo hin ten, hei ti chu la ko pon. Chuteng le, chulai kibol na, kum kum, akichai chai ti ma hile, amasa a sa ta vei na, tha che, o, si, si, tonsung KCK chairman a kona, ko chu lamkai jouse ti le. Lai khom tin, inung ko ki he, tu che ko tin, da ma te ti chu, ave la ko ki lo ti ta, chin chin ti, ti ko vin. Chucheng chu hi, ijakai, hon dinga lou ma jong le, lamkai lama mo te ni se se nung ta te. Tuni nikho a hi ama ni na, achaina pen in pan te, lamkai lam chi tau te. Achaina pen a hi, tuni nikho a chu hi le, judge mi thum chu pai hi, khat chu hi le, Nunun Sana hi, ama hi. Von dang, von lang pang dress lang pang an le hi. Acha, pa ma chu hi a le, U Lalcha chu hi a le. Ama hi discipline an le, hi kum chan than chan ki na ki chan le hi. Chuteng le, achaina, a ol chu hi a le, ijakai a ol lang pang sese chu. Lai kum tin Upa Pu, Upa Chairman pa, Upa Pu, Pu Janglen, hin le piu hi. Amaho jouse na kivet dan phen khat in sei kit leng. Akho kho in 10 10 um u hi. Ami khat in 10 10 tia le, kho tia kho kho chu 30 hi. Amaho hin chila kona chu kap thei thei a kap a cha kan kisuhto ahile. A point tia hi mu hi te hi. Achaina pen a ko hin sei jeng kate. Achaina pen hi ahile. Gangpikon KCK ahi e. Amaho hin mark 10 le mark 8 amu ve, minus deduct mark hi 12 deduct a ta he. Chuche ijakai pa chu hi accountant pa hi, Gangpi accountant pa hung kidoh kai dan tina. Gangpikon KCK lamkai a, pe pe ni ma pe ko. Sa be, ana bol khom ni ma chu. Ni bol noi, ni thei ma chu, kila zo lo mai thei. To lo mai thei. Ti lang pa na, ana bol lo mai. Kipa um e, amaho chu thil khat i bol a, first, second, third ni mong ahi, i gut chu na kilang e. Ko lai ta hi ba ma he. Amun te na hi chu, kija ni. Gut chu na hi. Aban hi, third hi ahile, mark jouse ahin bol khom kit uva ahile, discipline a tia 8, 6, 7, chu chu ahin bol khom kit na ahile, 21 hi, 21 hi third hi ahile. Chi koi dang lou a, Jangmai KCK ho hi te. Jangmai KCK. Jangmai KCK. Jangmai KCK. First le second themkhat khat a kisei a, third toh fourth vang le themkhat tangbul a kasei tai. Chuteng ahile second hi khat na hi 8 ahi, ni kikat khat in, khat a kikat, khat na hi li a kikat, aboma 23 ahi. Hiche second hi, hiche hi Thingphai KCK ahi. kap u ahi. Mark ni ni jeh kap u ahin, abon in mark 8 amu u ahi. Mark 8 ni mark ni ahi. Mark 20 le mark 8 ahi. Na. Adihlou het thei na. Mark 20 le mark 4 ahi. Chuchu first ahin, Thingtin KCK ahi. Thingtin KCK. Chucheng chu ahin, tuni nikho a, phat dinga lou tamtah kibol jou lou, akihet vang a kijou lou tamtah lou. Chu chu KCK in, an kong geiya in sem ding in ahuhdoh jeh uva chu, ahoi tahtah, pha tahtah ibol ding u, kigel doh jou lou ahi. Midang jouse chu bol thei kham kibol in, ahivangin, eiho sunga KCK in, eiho chunga chu, bol ding a tahtah kibol lou jong, ahung sao sao le nom, ana sa vai ni het. Ana het thei lou ding, Pathen in achaina pen a ding ken sei ka kipah e. Ma. Pathen vahchoi dingin, Pakai thilbol ho ka geldoh na ding masang. Tuhin kipa thusei, Upa Haozan, Executive, Jilphai Gambi Committee, hichu hung kichai ding a le, jaina oiya ipanpi ho sese a kona, kakithang nge kum ti vaichoi kahi hi chi hi, ana sa diu hi, chu hung kichai ding a le, phat hung pha na le, an koma dia taona hi, Pastor Lalchan hi ti hi, ama hung talou jin, Upa Pu, Upa Jang le ama in phat chaina le, an koma dia taona hi ama in hin neipi ding in, tuhin kipa thusei dingin, Upa Haozan, Executive, Jilphai Gambi ma phat kahin pe. Masapen in, tuni, hitabang kipa umtah, nu, boina hahsat lou a, achaina a ipui pon a ipui a, Thangvah ken tine. Jan channa, nuna, Jan long, Jing, Sami ho hi. Chule, Pastor ho hi. Chule, ho ho, Uma ho. Uma ho hi. Chule, Hausa ho hi. Chule, Public Works Department ho, Sambal ho hi. Hom sa, hom sa, hom sa, hom sa. Chule, tuni, Tampi aum in, hichu, Upa ho lampi a, KCK nikho aum in, KCU nikho aum in, KCA nikho aum in. Chule JNS nikho aum in. Ahivangin nikho jouse in, lungmong a, kipeng le kipa, kihou jouse in, Hello. Kipa umin, Executive, Upa Haozang, ama koma kipa thu ngai tauvin, phat hi achaina lam hi tan, tuni imanchah sung uva, sumkhel longkhel hahsatna tampi aumin, hiti ho hi, nagel thei mo hitin, kapankhompi nu, katunu, Boichin ama fel, kei chu kahei le le, bang khat lamna kajao toh ni toh hile chun kaboi jeng ni, hijongle, Boichin, ama Boichin ama fel jal in program boi hile, opa hon hile, jal hal in, chutah le, panto a te ho, na chung cheh uva kipa thu kahin phong kit in. Mabana, khovei teng jongle, hitobang ki um ahile, asunga um ho tao tin, akolanga um ho chu, mihem jouse kilo, kihoulim poi. Hijeh chun asunga um ho hin phat alai a kit diu, i khosung veng sung phat teng uva le, i khan teng le ahoi mo na, i khosung mi um lou ho, tua hi, touna phat tah um ngai tai. Hiti ho hi, i kile teng uva le, achaichan dia pan lou jeh a, khosung ahoi mo, khosung min dia dia lou ham ti ho hi, asunga um jouse, nunga gollhang loi te ho, kilhouna le kemna ho, ka chu, na nei kit diuvin, hung kitem kit in ahi. Pathen phatthei jal in i program te ho, tuni kin gol ho, achaichan le in pui ho, Pathen thangvahna ipe in, chuteng le tuhin, chi ahung kichai ding a chun an pom ding hi tai, lungset tah in vah ko ho, thil apha se he he pi ta ve lungset tah in chulanga an koma ko ei po pi ho, amaho abon a in si ji chun, an ko le hi ti he, kha ti he, a le na ho ko chu na ho ko chu lai hi ti he, ti a le lungset tah a thupeh lou a amaho thu in an che hi rin ka in ti mo. Tuhin achaina in, Zaida, AYP ho sese na in hung toh le lam ka he amaho in, amaho lamkaina a, ka kitha ge, ti la hi in sa hi vin. Eiho jong ma ko ho hin, ti na pa te, te ho hin. Ahet jouse, asui thei thei, jui uvin, ti khut tei tei tei, be ma tin che, achaina te, chu hung kiti ta, chu hung kichai a, ti a le, phat hung kha le taona, an koma le a taona, ei nei pi ding a, hung tina hung chairman pa, ama hung ti in, lungset tah in, ka na hin chai la, ko sese lo, ka ni ko, ka ve na ni ko, ko. Pathen, tuni nikho phat thupi tah nangman eipeh uva, achesa tuna phat hoa khangthah tel in, tuni kiphudoh nikho, namin thangvah puma kabonchauva kahung tao ahi. Amen. Hello, hello. Simlam ka